इस सृष्टि का कण-कण जब तुझसे तेरे होने का परिमाण मांगे, तो अपने क्रोध को अपनी पलकों में छिपाकर मौत की ओर ताकना। Namaskar. I'm the only child of the house, so to compensate it, I made multiple personalities. Living the life of every child my parents couldn't have, so they won't miss out on parenting. The unemployed one, the sweet, caring one, from the one who agreed with everything they had to say to the one who disagrees with almost everything they say now. The one who argues and gets angry, from the goody two shoes to El Keto. So yeah, this poem is personal. When I started working on it, I thought it was about my father. But with every sentence I wrote, I realized how my father is blended within me. How similar our mannerisms are, and yet I'm aware of the differences we have. I realized how I have his eyes and his innocence. His forehead and his fingers are quite similar to me. How occasionally I share his laugh and how often I share his rage. How I compete with the intensity of his anger and almost always back down because a win over him doesn't taste like a win. I understood that despite all the similarities, how different we were. Carrying the weight of our own worlds while traveling the identical journey. I noticed his wrinkles and how he smiled less now. I noticed how outside all the labels and responsibilities, he's just a human, navigating through life like it's his first time. I noticed how he's also allowed to make mistakes and learn, and how the burden of always choosing the right is weighing his down. I noticed his urge of revisiting his childhood again with the luxuries and opportunities he missed. I noticed the longing he has for his father. The child in him creeps out every now and then, looking, searching for the hand that held him when he was just a little boy. Not a father, not a husband, not a brother, not an employee, but just someone's son. A little boy. Standing at the doorway of insanity and sober, I wanted to tell him to shed all the labels. I wanted to tell him that I cared more than I show, and at the end of the world, I would still want him to be my father again. But coming from a typical brown family, I embraced the silence. In language, I would have said, Papa, I love you to the moon and back. But in poetry, I'll say, जो इन रात की गहराइयों में तेरे ढांढस को तीर की तरह छलनी करता हुआ निकल जाए और सुबह होने की आस को यूं कनखियों से जागे, तेरे मन मस्तिष्क में ये गूंजे कि तेरी सच्चाई आखिर है तो वो है क्या? तेरे अश्कों के कण या तेरी चिता की राख, तेरी होने की आशा या तू है बस इस संसार की एक परिभाषा। इस सृष्टि का कण-कण जब तुझसे तेरे होने का परिमाण मांगे, तो अपने क्रोध को अपनी पलकों में छिपाकर मौत की ओर ताकना और उसके प्रश्नों का उत्तर अपने प्रश्नों से दे। तब तक अपनी नजरें फेरना मत जब तक वो तेरी गुस्ताखी पर मुस्कुरा न दे, थामे तेरी उंगली तेरे रूप को सहला न दे। उस मोड़ का पता पूछना जो आज भी मुलाकात की राहें तकती है, उस माया को टटोलना जो आज भी तेरे हृदय को कचोटती है। पूछना कि जब क्रोध की ज्वाला आंसुओं के सागर में मिल जाए तो उसे क्या कहेंगे, मोक्ष की राह या मनुष्य की चेतावनी? और अगर है ये चेतावनी तो क्या इसे जगत के स्वामी स्वीकार करेंगे?
इस बार तू अपने पिघलते हुए क्रोध को अपनी मुस्कुराहटों के बीच छिपाकर मौत की ओर ताकना और उसके निर्दयी होने का विरोध करना। कह देना अपनी दुख की गाथा, जो वेदना तूने अपने हृदय में दबाई थी, संसार की कठपुतली समझ जो लाठियां उसने खूब चलाई थी। लड़ जाना उसके मौन से, उसे कुछ कहने पर मजबूर करना, और फिर भी अगर वो कुछ ना बोले तो थक कर मेरी बाहों में जरा आराम करना। नींद की गोद में सोते हुए जब तुम मुझसे पूछेगा कि इस दुनिया की रीति की सच्चाई है तो आखिर है क्या, तो मैं आंखों में मुस्कान और अधरों पे स्वीकृति लिए कहूंगी, तेरे मेरे कष्ट की परछाई है और